Vosik tarik 3 arni ladak nelitum, nanglitum media korte atum aphan nangchohang nangkok alamthe ke lapu henlo. Aphrangsi Karbi Longri Abirta lapen News Fast lapen KAT channel news birta kerim atum aphan aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir. Neli men Bimol Terang, lake nelitum dak Sikari Hanse PS Right Wing president lo neli. Lapen neli dung kedo lake Sikari Hanse PS Right Wing secretary lo, hala abangke organizing secretary. Ke alangli abangke spokesperson. Lapen nelitum dolang la members korte do-an tame pini chetong sar pensi nelitum labangso kevangji arni tarik labangso achiklo matlo tarik 11 nelitum la Sikari Hanse PS Right Wing pen awareness program kebi ponji APHLC party pen. Lasi kadokave la Lumbajong along kedo APHLC kachinghon korte ingjir, kethe keding mate mo-an kedo ilitum APHLC along kethe keding atum an pusitame nelitum halaso arni kachopha pon doji. Lasi tarik 11 arni abangke nelitum ladak Sikari Hanse PS Right Wing ahin pensi awareness program bi ponpo. Lasi an kadokave aphan tame nelitum committee hoi pen nangchetongdunpetpo pusi ning thelo. Lapen atum ehet jong Dikoi Terang arong along BJP atum mass joining program kebi pon labangso alam tame neli asap than ponpo. Labangso mass joining program kebi pon ke lake Karbi Anglong arat kethe keding APHLC songjapo songjapi atum an sitame ning bi nangne. Nelitum Sikari Hanse PS pen ke kedamtang sitame nelitum dak abangke BJP atum puke asap ota nelitum along nangchingbar dun ave. Athe abangke kedamtang sitame lapuson BJP meeting ke bipo dunpo, nane Modi ke le vang sitame dunlo, mane Himanta le vang sitame dunlo, nane hor ok kecho meeting ne alangtum bipon sitame padunlo, ma bechoi ri nane kosuri kiron sitame dunbomlo, sitame lapu-an avelo. Keduntang, aphrang aphrang keduntang amonit atum aphansi non abangke BJP mass joining pu amen ke-irsi mapla arvak bor-idet titi. Lasi labangke ning bi nangne, amuk a PS pensi pini BJP dunlaplo, BJP chingbe dunlaplo abangke, labangke Karbi Anglong arat kethe keding APHLC kachinghon arat keklem rapet sar kethe keding atum aphan an sitame nelitum committee hoi pen lam klar kechipi ke lapu henlo. Labangke ning bi nangne. Dak abangke kai ateng thirkluk si dolang, lapen kevangji MLA election sitame kedamtang MP election a-result pen abatsi nelitum dak abangke APHLC pahai ponji. La-an. Aphrangsi la media akorte atum aphansi kardom pilo, chorolo. Nanglitum aphan nangkehang nangkok abang lapulo. Nelitum ladak Lumbajong Langso Sikari Hanse PS, nelitum non awareness program dengji. Atarik abangke lahelo, tarik abangke tarik 11 si nelitum kapathik. Lasi la kadokave ladak la Lumbajong lo, la Lumbajong lo korte mate la APHLC along klem rapet abangphu atum an sitame nangchetongdun. Seta chok ma nangchetongdunpo pusi ning thelo. Pen lake, mo pen la alangli Terang sangho puson thakthaksi ladak a PS abangke la kethe keding atum ta ning bi nangne. Nelitum ke dak ke kaita arjap thip, arjap thip si kedo. Pen nelitum ladak ke chu kedamtang MP ahut sitame nelitum along ke asap ta nangkhodunde, nelitum si haithor. Asonsi kedo pen non sitame la MLA ahut sitame nelitum pahaithorji pusi nelitum kachesik do. Lasi nanglitum aphan seta la akorte atum aphan sitame nangchetongdunpetpo pusi ning thelo. Chalo. Alam nanglitum tumi Dikoi Terang arong along APHLC atum aphan BJP along mass joining program kebi pon-et ma bang 3000 si APHLC amonit kejoining dun ma chepa-okdun pu alam abangke lake ahok kali. Athe dun la kedamtang ahut alangtum Bidya Sing Engleng alangli election campaign sitame dak Dikoi Terang arong vang. Halaso tame helicopter kevangji pu ahut tame lason thakthaksi monit dunpuplo, chetodunpuplo. Sitame alangtum a-vote kelongthu abangke halaso ta zero pu ateng. Alangtum sorkar chari lor pen chematha ateng ke alangtumsi kehai lapsi kenangji. Sitame hadak Disa Deba a-PS along ma sitame halaso ahut MLA election tame alangtum longlepin. Ma dak nelitum Sikari Hanse a-PS along sitame longlepin. Laso angkang PS phli pho do, alangtum ke asap ta nelitum APHLC along abangke nangkephodun puke, chitim akonat ta nangledunde lalo ya. Ke Mukrang Terang, nanglitum media korte atum aphan nangkachehang pen kevang apot nanglitum aphan choro parpiklo. Neli pini lamthe paklangdunji abangke atumi la Dikoi Terang arong along mass joining program kebi pu alanglitum ini ke budget ke penang an dobon, la gari amokha ta lapunat hum phokep hum pharo isi bak lasonsi kevang. Amatsi lapunat abangke hum phokep angbong pen hum kep bak hum pho bak lasonsi full ke kethekdun longchot. Khali kachirui si penang an ke adha 50% bak amui ke khali si chirui laplo. Dan chot cholo bo. Tarik hini, Arkor tarik hini arni atumi Dikoi Terang arong masi a-program ta kebilo, mass joining program. Sitame hadak a-PS pen sitame Disa Deba PS pen ma Dikoi Terang arong pen sitame BJP pen, oh, APHLC, sorry, APHLC pen BJP dunlaplo pu alam abangke ahok kali. Athe hadak arat pen inut banghini pen pu birta kelong ateng pute inut banghini vet si pu. Ba, kisuman atum abangke la pini alangtum kijuidun kelangdun ma amuk arleng the kevang tong mane lason, pini kecho ahormu keron tong pu lahai alam karjudun kangtung ma kelangdun kangtung atumsi lapu ini pu bidundun sitame kedunvek abangke inut banghini vet pusi birta longdun.